February Baptista Kristoni tako te bukok song de ai mani mo haboi jong o de ai mani mo lo sak ni sum sok na mui to lai na ba gai jong sak ni tek to te ga na gini chini tako bukok ro bai tong thok ya wei cham ka ham cha ya wei jong sabai jisu Cholis or Cholis sao tek to noi ta man na chong lai thai sang sai na chini ko thuma ka ham chapter 9 verses 1 to 41 aro jana ko sabai jisu phula srain jimi no roman apla bai ke lokha bini sai ro bono sangkha phula bai ke mokol mukha bini chaya bai de na ke ba buma bu phane sumso bai de wa sai thu ni chimi mokol mukya angkha abono sai kana so rai ji tam hone par mo saka kai to ne phan bini bisin te nok jana ma bishe phula ke ma chaya asrai na har pe bai mokol ku ro oi bo tui bai sukha tui bai soi ban mukha para ni borok banga kono sungka sai kana ode thoya hai kana bo sai kana rakha sawa no khai kha no sai ya sai nei last of batang nei saka आज jisu hundang nei se har pe bai an mo koro thului ya nukha nei dos hai kana hai sai ra boi to sai ya o sam samang khaya ni raida kre pia so rajisu bono nobro we osa no kaikha ine bangwina bono thunna worin kha bono panorin kha bro saka bos raidia bono sai na ine sai kana sumso ganang bro aike mono sai den sam khai na ta bro sai asrai chaka sumso ganang da ganang ya de bono sai men ya Luka ang pula dia hai cha ulo bo thumno ne oi za pro phena a zrai be jisu hai kana oi jisu ai zrai ma lai ya a ma mai pro surai jisu no bo yas ko songoi kulumka yas ko songoi kulumoi jeng kothma ka hamlo hai nei no ya ba no tu lo nai ra ba tan thung ang se sarabos laina ayo sobra atei wisha sobai jisu sabika norok nukya ngate norok ni baza tangla khamu seng lobo honai norok sama bai sako aja go no bosna tini prungkha seng baptisma rokoren singing na sobai jisu isana chini phaiba o khini phaiba ni mane pore song khaiba jengkiriya ismakin matra manai ani bagoi jengko de mane molo sengka amge tongna nang sakno tek to oi sebagai isu kroso thimani no sengmi to plai tongani na sebagai isu ni mo bro bak sak